ingat tabi dohot sudi keluarga parlado situa nasadarion lau pensiun. Selamat datang madihamu. Asa temulai udah tahun martang yang nahohom may ta dingat tabi. Parende meita. Marhiti-hiti gorni di bata ama, dot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, gorni ton di parbadia na tumupalangi dohot tanoon. Amen. Marulpulup maho, jala marlas ni roha, alay borusyon, ay idama na Roma au maringanan dito nga tongami, ninna Jehovah. Haleluya.
nami jala di bata nami, namandok mulyate dohami tuho, siya nasa roha nami, ala disuruho anakmu, Tuhan Yesus Kristus, napaluahok kami siyan dosa dohot hamatean. Hupang ito hami, sa ipatiur jala rajay maroha nami, marhite-hite tondi perbadiai, asa unang roha nami mida hamet meton nai, rupi hami, asa lambutan dahami ibana, raja naung roy, si sobaon, ni sandok jolma na diliat portibion. Amen. Tangnya kamu ma patik nindebata imanasian desaya bidu onopulu mamukay may siyan pasal ayasada sahat ro ditulu. Hehe maho marsinondang maho ay naroma panondangmu jala hamulaw di Jehovah bisar di atasmu ay idama aholomon do makukupi tanoon jala hagulapon akabangso alay na bisar ne ma Jehovah di atasmu jala marsinodang hamuleon na di atasmu. Jadi dapoton ni akabangso perbigu ma panondangmu dohot akaraja madapoton sinondang naung bisar diho ido sahatna artang yang mahita mangidugugu sian debata ali Tuhan debata say pargugoy mahami pangulaw na hombar tu batikmi. Amen. Tatopoti madosata di hadapan ni debata. Tapau bema rohata martang yang mahita. Ale Tuhan debata perguguna satu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu na badiai ala na tergugot hami marningot dosa nami. Say marasin roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabi jolma ala ni hami namate jala na hehe siya namate namanaik tu banu gicang doho
mangudio kami, asi maruham dihami, sepatotong ma dihami roha hamulatyo tuho, oton di parbadia, pangapul ni namarsak roha, pamalum ma saluhud na birnit, binahan ni dosa nami, romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham, hodo parhitian ni nasa asi ni roha, seunang tulak kami, setangyo mahami, ho ali debata, ama, anak, dohoton di parbadia. Amen. Tapi kay mahata baga-baga ni dibata, taringot tu hasisan ni dusata. Para si roha jala perdengkan bahasa doho jahoba, lambat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahen tu hita hombartu akka dusata, jala dang dibalosot tu hita hombartu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani jahoba di akka na makabiari ibana. Hasangapon ma didibata na digijang. Amen. Tapi kay mahata ni dibata epistel turpuk ti ari minggon. Ima na tersurat di Rom bidu 10 mamukkamay siyan ayat 25 saat ro di 27. Tajahama margati pasori. Alai hasangapo ma di dibata natuk manggogohyon hamu. Hombartu barita nauli. Nahu baritahon dohot jamita ni Yesus Kristus. Ima hasimoon naung di paulop dung jolo di tabunion siyan narubi. Rapida di ibana parbisuk hamumujungani marahasangapon marhite-hite Kristus rodi salingleng na. Amen. Ido sahatna martua ma na tumangion hatan ni dibata jalan nopiopsa. Amen.
haporsiaw tay sona ni tidak kon ni dungat ta sa porsiaw di sandok portibion rap mahikamandok au porsea di bata Jehovah ido ama pargugo na suatu dusan na tumapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabagabian santon di porbadia andorang suaguguan ido tuhata na tumawad na bernit di panghuman ni Silatus na matatarpajal di bana di au pinarsilang na tuat tu banutoro dungitanom na mula mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahunrul siya mendebata Jehovah amanai pargugo na suatu sani disibay mana pa mamula sugo tu tanoon manghumi halak na mangulo dohot na mate au porsea di tondi perbadia dala adong sadahuria na badia Purihato panyalas ten akan nabadia dohot diasa ni dosa dohot diatay naman dok mula manguluso ito na mate dohot yang oluan na surasuda amen. Tapi gima titing nama saya
Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu Apen Paupaton 20 Desember tahun 2020. Topik minggu, mengulu so hasurahan di haroro ni Tuhan. Naparjolo, ruas nataba di jalo do gabe ruas ni HKBP Sutoyo, keluarga Satiasta Mertua Gideon Tambunan, Inatai Koni Tano Jaya Boru Napindo Pulu. Daftar ulang, alamat Jalan Otista 10 nomor 27B, RT Onom RW 5 Bindara Cina, Sektor Perumpung Barat. Ruas Napida mulai sadarion Minggu tanggal 20 Desember 2020 Pida Huria ma keluarga Jubel Sitorus Inatai Tapian Romauli Borusilain Dohot Sada Dakdanak Pida Huria tu gereja HKBP Lusung Batu Resort Persabilan Distrik Opat Toba. Napaduahon Rudianto Sidabutar Inatai Priska Agustina Boru Aritonang Dohot 2 Dakdanak Pidahuria tu gereja HKBP Resort Jaka Sampurna Distrik Sapulusia Bekasi. Patuluhon Badan Audit Huria Khobar tu rapot Huria naung dipatupa di HKBP Sutoyo tanggal 20 November tahun 2020 nunga terpilih tulu halak anggota Badan Audit Huria HKBP Sutoyo imana perjolo Situa Lukas Silalahi SE napaduahon Juliser Sigalingging SE AK CAMM napatuluhon Harjono Pane SE sesuai dohot surat keputusan naung dipasahat tu tim audit asa dimulai ma mengaudit aset dohot keuangan HKBP Sutoyo mulai hari Senin tanggal 21 Desember 2020. Napaupaton Padidion Nabadia di pesta Natal paduahon hari Sabtu tanggal 26 Desember tahun 2020 patupaon ni Huriata do Padidion Nabadia di permingguan pukul sia wib tuaka ruas nanaing mabuan danak tu Padidioni asa dibuat formulir isian di sekretaris gereja setiap hari kerja dohot hari Minggu. Di hari Rabu tanggal 27 Desember tahun 2020 pukul 10.05 WIB asa Roma Marguru Tugarejaon huhut mabuan surat pengantar sian situa sektor ruas na di sektor perserahan langsung maro Tugareja dung sipul kebaktian pesta Natal paduahuni patupaon ni Huriata do pasahaton bingkisan si palas roha tu aka janda duda yatim piatu maksimal 10 tahun ruas ni Huriata napalimahon iuran bulanan manang iuran tahun khobar tu pertikiata si saunari nunga majono di ujung ni tahun 2020 alani husosoi hami ma akaruas ni Huria asa tapasahat ma iuran manang pelean tahun tu Huria napaonopon pelean Natal di minggu-minggu Advent perjolo dohot paupaton papungu pelean Natal dohita ima na marhaporluan tu Natal ni HKBP Sutoyo tahun 2020 sipasahatota ma peleani di bagasan amplop dung sipul jamita pelean di permingguan non khobar tu haputusan ni rapat BPH dohot sermon perhalado
tapasahat mapeleata songon na somal pelean sada A tambah sada B 2 kantong sipasahatota tujulo ni langgatan andorang so jamita pelean tu pusat doho pembangunan 2 kantong sipasahatota tujulo ni langgatan dung sipul jamita lasma rohata pasahaton peleani napawaluhon partording ni kebaktian di Huriata. Hari Kamis tanggal 24 Desember tahun 2020 masuk pukul 10.04 WIB bahasa Batak, pukul 10.06 WIB bahasa Indonesia, pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Di hari Jumat tanggal 25 Desember tahun 2020 masuk pukul 6 WIB, pukul 8.30 WIB, pukul 10 sada WIB, pukul 10.05 WIB, pukul 10.08 WIB. Di sude permingguon dung sipul minggu patupaota do marulaon nabadia. Di hari Sabtu tanggal 26 Desember tahun 2020 masuk pukul sia WIB patupaut do baptisan kudus dohot penyerahan bingkisan Natal tu nababalu yatim piatu. Di hari Kamis tanggal 31 Desember tahun 2020 masuk pukul 10.04 WIB bahasa Batak, pukul 10.06 WIB bahasa Indonesia, pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Napasiyahon pasahaton bingkisan Natal. Dung sipul ibadah pesta Natal paduahon 26 Desember 2020 marhite diakoni sosial pasahaton ni Huriata do bingkisan Natal tu namabalu dohot yatim na maksimal umurna 10 tahun tuaka ruas asarot tu pesta Natal paduahoni. Acara Natal keluarga hari Rabu tanggal 27 Desember tahun 2020 di Bagastabe. Acara boima tabuat di pintu masuk gereja dung sipul permingguon napa 10 sadahon situa pensiun manang purna bakti sadarion Minggu 20 Desember tahun 2020 patupau ma acara paborhaton opat halak situa na pensiun purna bakti jala patupota ma di permingguan pukul 10 sadaon goar nasida na perjulo situa barita sihar uluan Siregar dapat duahon amang situa Jabualman Siringo-ringo dapat tuluhon amang situa Doktorandus Luhut Ahmad Hussein Marbun dapat opaton inang situa Frida Betty Laluyan dung sipul permingguon patupaun ni Huriata do acara ramah tama tuak karena pensiun purna bakti di lantai 2 nani dohotan ni keluarga na pensiun sude perhalado 2 halak utusan ganup sektor kategorial dohot paduan suara 12 sermon perhalado HKBP Sutoyo na perpudi tahun 2020 ima di hari Selasa tanggal 22 Desember tahun 2020. Sermon aktif mulai tanggal 12 Januari tahun 2020 sada. 10 tolu kebaktian secara online. Marhadomuan tu protokol kesehatan dohot hahipasota. Turuas ni huria akan nama dohoti tes rapid dohot swab asa sian bagas tabema mangihuton permingguon na pinatupan ni Huriata secara online dohot YouTube HKBP Sutoyo na pasaplopaton barita habot ni roha nunga jumulo marujung ngolu sahalak ina
Guarna Neldi Jojor Buru Tapu Bulun, tutup umur 50 tahun. Manadiko sahala ianakon, alamat sektor SMA Esmea, sektor SMA Esmea. 15 surat sijahaon imatona sinode godang dung sipul titingon jahaot tamhan tona sinode godang. 16 sumbangan bunga altar. Di jalodo sumbangan bunga altar sian NN hamulateon siala pasu-pasu dohot padonganyon ni Tuhan di ngoluna. Napaduahon punguan parupuan HKBP Sutoyo tu pesta Natal tanggal 25 Desember 2020. Di pasu-pasu Tuhan tama napasahaton sumbangani. Jahauma tona sinode godang. Tona sinode godang Huria Kristen Batak Protestan Manang HKBP Seminarium Sepoholon tanggal sia sampai 10 Desember tahun 2020. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus rapon tondi porbadia pangapul na sumurungi. Tamasi tutu pasahatota puji-pujian hasangapon di Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai ala denggando mardalan sinode godang Huria Kristen Batak Protestan HKBP pa 15 tahun 2020. Maringanan di Parhutaan Seminarium Sipoholon Tarutung Tapanuli Utara nangpe di masa sori mago pandemi COVID-19 siaon nidohotan ruas sinode godang 1010 halak sian 1016 halak nanihirim ro mandohotisa nasi nodangan ni tema hu halupahon ma dipudiku hueahi akan na dijolo Filipi tolu ayat 10:1-14 dohot subtema ay denggado di rohani ton di porbadia nang di rohanami manguduti pakobasion tutiki nanaing ro. Di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 sia do di pamasa sinode godangon marhite protokol kesehatan na marsitutu jala taukuhon do pakorhon negatif ni globalisasi do COVID on na mabuan sore mago tu sandok portibion jala marpangotak tungulu ni parhuriaon alai diajari nama saidu hita asa marbisu mangadopi sa lumubi ma di ulaon pamaritahonon di barita na uli marhite hamajuon teknologi informasi na binasabasahon ni Tuhani laos marhite na masai tubudo parsaoran na baru na patut si halas sonota ima komunitas virtual na mengglobal na tubu sian rumang ni pakobasion na kreatif sian huria marsada-sada nang na marumang hatopan dinaong marumur huriata 150 tahun lambang erbang do huria HKBP gabe 32 distrik dohot sada persiapan distrik ima distrik baru seraya na hinobasan ni 2.760 halak pangulan agok tiki mardalan do huhut pajuan ni huria na tului ima koinonia marturia dohot diakonia
nang pembangunan infrastruktur dohot aka fasilitas na asing jala saluhut nai parbuene persawaran dadenggan dohot debata jala hinorhon ni persawaran dadengani tarida doi sian ulaon para sinirohaon nadenggan tinulupan ni aka ruas di bagian nabi alai si pareahan dope tujulanon di pakubasyon nalam maju dohot lam denggana asa takas tahaposan asa takas tau haposan akuntabel patar transparan anggiat bui huriata gabitiruan jala sibuan pasu-pasu tusadok portibion sinode godengi dibuka opui eporus HKBP Pendeta Dr. Darwin Lumbat Tobing di bagasan pertanyaan pamuhai laos ihut mamuse tu upacara nasional dohot kata sambutan sian akka undangan nang panggonggomi sinode godang tahun 2020-on manaringoti tulu bagian bulun ima majalo berita jujur tahun ni opui eporus dohot laporan pakubasion sian sekretaris jenderal kepala departemen koinonia kepala departemen marturia dohot kepala departemen diakonia obar tu rencana induk pengembangan pelayanan tahun 2012-2022 doho renstra 2010 sampai tu tahun 2020 manotopon dohot mengesahkan renstra konvensi agenda ruhut permahanion dohot pamisangion RPP obar tu tona dohot haputusan ni rapat pendeta HKBP tahun 2010 sia nasalpu di patupado pamiliton ni uluan ni HKBP periode 2020 sampai 2024 ima eporus pendeta Dr. Robinson Butar-Butar sekretaris jenderal pendeta Dr. Victor Tinambunan kepala departemen koinonia pendeta Dr. Deonal Sinaga kepala departemen marturia pendeta Kardi Simajuntak MM Min kepala departemen diakonia pendeta Deborah Purada Sinaga MTH dohot 32 halak preses HKBP tahirim do marhite akka uluan ni huriata naung terpiliti mabuan huria HKBP mangeahi pakubasion nalam tudengganna tujuluanon hobar tu pajauon ni Kristus alani i sude mahita manangyakon dohot mangurupi pakubasion di tonga-tonga ni hurianai sai di pasu-pasu jala diramoti Tuhan masude akka perhobas nang ruas ni huria di sadok HKBP hipas mahamu hipas mahami hipas mahita sude amen. Seminarium Sipoholon tanggal 10 Desember 2020 tabe Mardongan Tangiang atas nama sude ruas sinode godang Eporus HKBP tertanda Pendeta Dr. Darwin Lumbat Tobing. Songonima sahat ni titing di huriata sadarion buima tajaha di titik cetak songon pasikopon. Tapasahat ma piliata na perjulu tujulo nilanggatan marende meta
Damai di mata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Selamat Advent, jala salam sehat madihita salukna. Amanginang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus, di bagasan obason di Advent na paupaton,
taparoham ma slide na dong dison manang tabuka ma bibilta hatani di bata dihita di bagasan minggu Advent na paopaton denek dosian buku ni parurang Samuel 2 Samuel bidu-pitu ayat sada sahat rodi ayat 10 berdengung ate cek dong asing do debatani halagi tu debatata ate cek 1 iya sian 2 Samuel pitu ayat sada saat rodi ayat 10 ujahau matu hita tapayu tiut ma di bagasan rohata songonon ma tar surat disi dungi ujuhudul rajai sahali di bagasan jabuna jalan nong marhasonangan rohana di bahe jahuba maradopon nasa musuna humaliang jadi Roma hatani rajai madok panurang natan ua idama maringan di bagasan jabu nasian hau ares do ia au ia poti ni di bata maringa do di tonga-tonga ni ribe-ribe dungi ni nasinatan ma madok rajai atong lau maho nasa nasinakap ni roham di bagasan patu bamai ai jahu bado dongammu alai borngin nai Roma hatani jahuba tu sinatan madok songonon lau maho hatahom ma tu naposokku si David songonod do hatani jahuba tung tarbain homa pauliho diau sada bagas bahen inganakku aidang dung maringan au di bagasan jabu ola niari dung hubuan halak Israel nakok sian Misir rasi rasa sedarion toktong duau mardalan maringanan di bagasan udung-udung salilingau mardalan rap dohot sudi halak Israel tungdung maau madok nanggo sadahata tu halak sahalak sian aka margani Israel akana hudokkon nian marmahan bangsoku Israel songonon buasa so di pauli hamu diau sada joro sian hau ares ope songonon ma dohonommu tunaposokku si David buti hatani jahuba sebaut nunga au mabuat ho sian parmahan sian mangadu akka biru-biru asa bakit ho gabe iddu gumonggom bangsokku Israel say hudungani ho nasay laon manang dopak dia ho mangalaka jala nunga hu siapon sudi akka musum maradopon ho jala hubain guarmu marbarita situtu songon gowar ni halak nabulun akka naditanoon akuk nii nunga hu basa-basahon sada inganan tu bangsokku Israel jala nunga hu lopokon ibana asa maringanan ibana disi asa unang be tarhutiksa jala unang be didak dati aka anak ni hageduhon manosak-nosak ibana songon uju di mulana jadi ola ni ari dung hubabakit aka panguhum paretta na bangsokku Israel audo mangalehon hasonangan tuho maradopon sude musum akup ni marbaga-baga muse jahoba tuho babua pahoton ni jahoba pinupar musogot ia dung jupang tikim mate marpungu ho tu aka upum patidangok kuma pinoparmu dipudim naruar sian butuham tu ibana ma pahotokku harajaon ikon ibana pauli sada bagas di guarhu jala au pahoton habangsa ni harajaon narudi saliling-lilingna au gabi amana jala ibana gabi anakku molotung mabahen dosa ibana licing-licing ni jolma pakeokku mangalicing ibana alai dang ucatokku sian ibana anggo asini rohaku songon nahu cati sian si Saul nang hupaijur di jolumi alai ikon hoddo anggo pinoparmi
dohot harajomuru di saliling di julum habang sappe ikon hokdo rodi saliling nililingna ima sahakna. Hamuna manami nanami nunga sahat hita di Advent na paupaton Advent na parpudi sian opat Advent hobartu kalender ni huriata jala namar lapatat dui ala odo Advent na parpudi ngajonok benatal jala di bagasan minggon marnatal mahita jala hobartu tikting nakin laos husosoi hai mamuse asa tahari koton patupa acara Natal keluarga di bagas dabi di tanggal 27 naneng roon hira-hira hari dawu maite jala buasa pola huodol honi rupaning ala memang ikon sian keluarga do perjulu taparade inganan hasosorang ni tuhatai namar lapatan ikon taparade do hadameoni di bagasan nguluta ikon sian keluarga do ai keluarga do halak na jut jap tajupangi di bagasan nguluta ai di keluarga do gurang hita marsia hajar jala ikon parjolo do hita di keluargai patu padame mulai do kon halak batak jolo sia jabu do asatu tu halaman era kuboto mungkin nakahita na Jakarta nga lupa be ikon jolo sia jabu do asatu halaman dang nama dokon ikon lapatan na ikon pasipa majo manang tapem majo di bagasan nguluta di keluarga bukan ala justru di bagasan keluarga itu tercipta terbiasa akan adinggan itu makana mulut tabiring halak songona siga pangalahona di luar ada apa dengan keluarganya itu ada apa dengan keluarganya jadi mulu hubereng halak na songoni terhupikiri dong ada apa dengan keluarganya ada apa di tengah-tengah keluarga itu dan apalah maul manul kiti rupaning jaladang pola sisuli kita di rupaning alai tu dirita ma tapa husor-husor jika kita melakukan sesuatu yang tidak baik di luar sana ada apa di keluarga itu maka namanya nang ikon tahari kotodo perjulu salina marnatali di tonga-tonga di keluarga tak maret di mahita disi nakin adong nga di patupa bi acara disi molo tau baru biasanya mandokata doa teh ale molo Natal dang apala mandokata hamuna manami nanami niula kom mamuse madokon takut tasadari do bahwa ala neng jonok nama Natal ikon tatusi do bahwa pesta Natal bukan pesta perdagingan dang pesta perdagingan huduk pipiga-piga minggu nasalpu ia Natali pesta pertodio do pesta pertodio namar lapatan asa dinggan pertodio ta di refreshma di paingoton hita hei jolma hei hamu hala Kristen hei hamu ruas nisitoyo ingot Kristus naing sorang turoham jadi toditai do namar pesta dang perdagingot tai molo perdagingot tai do namar pesta di pesta Natal dak danak doi tauji ma molo tidak danak hita na jolo ate daku boto hamu kana nama tua rupaning ingot do tikini molo marnata liba dak danak molo sarung baju baru dang sah hiran so marnatal do pakilalaan pajojoroni pe gale-gale do hirana cacingon berengon paning di mulan di topan di matama langit do tanah na musit dong kan do akalana asing jala haso malan di huta marai molo ditiki naing marpesta Natal mangam mak kan naso mago do pe sorry mago ni manang pandemi covid 19 asugari dang adong be covid 19 nga sudi marpesta Natal hita mulai bulan awal Desember na salpu marpesta marga-marga parsahu tahun arisan-arisan nariko disi mangan jala molo di huta parmanganoni iddahadu dibuan lopanna di badade dibungkus molo na dibungkusi dibuat do tujabu jala nani alangi ima dibagi dia ka
panitia. Dungi masih berengam ma nama jalu bungkusan ini. Kira no gudang do di mana teh? Gitu. Asing, adong hati-hati na, isod dah adong. Ulo do sokoni hita manginang. Malah mulu dibagi pe bisa cap lopan nai tu piring na. Hulan huana. Isan, hula sibuk no bang. Tabu-tabu nak agak. Molo pardagi ko do hita mangalapati pesta Natal salah. Yang diuntungkan adalah pertodiota. Mango mo dohoy manginang dot hita saluna molo mar pesta Natal hita. Laos di bagasan obasodo di paingotok kita ia pesta Natal ima pesta pertodiota asalas do todita. Las pertodiota ada semangat yang baru. Mengingat bahwa Yesus berkorban datang ke dunia dan itu akan kita rayakan nanti tanggal 25 bahkan 24 malam naik mulai di keluarga. Asamar las roha hita. Alai molo tungpim las rohata unang ma. Ayo sahih ni jolma molo las rohana murah-murah do berbaga-baga deh. Kan itu molo las rohata. Di baheni adong sesuatu narikota persiajari di bagasan minggu Advent na papatonon marhite turpuk bagasan tikion. Apa yang harus kita pelajari? Marhite turpuk sadarion di Advent na papatonon. Naing marsiajar hita jolo taringo tu songodio do Raja David di bagasan perdalanan ning uluna. Sian sudut perdagingon dia berhasil. Dia kaya raya. Dia berhasil memimpin Israel dan keluar dari kemelut ekonomi. Dia luar biasa dan adong nahurang. Molo Raja David hati hai di perjanjian lama. Jala kuasanya luar biasa pada waktu itu. Dia termasuk raja yang disegani. Dan memang dia luar biasa. Adong sesuatu na rengrikot taparsiajari sian raja na luar biasa on. Dia mai di ayat sada nakin di patorang do di ayat 2 di sada tikki maranganangan mai bana. Ya, maranganangan mai bana di dok ma dungi hudul marajai di sahali di bagasa jamuna jala nong marasonangan rohana di bahi Jahoba. Tidak ada yang kurang amanginang. Jadi rumah hatani rajai mandok panurirang Natan. Di jauh masih Natan panurirang istana tikini. Natan rojo hopwang ina. Ahai raja namin ina tersongoni ma pakatayoni. Ua ida ma maringanan di bagasan jabu nasian au ares do ia au. Ia poti ni di bata maringan di tonga-tonga ni ribe-ribe. Lapatana di kemah. Ada angan-angan dia untuk menyenangkan Tuhan. Ini harus kita perhatikan dan ini perlu dicatat sebenarnya. Pelajaran yang berharga dari cerita tentang Daud, manang Raja David, dia berandai-andai, dia berangan-angan untuk menyenangkan hati Tuhan. Tidak salah. Jala di ibana puasa au maringanan di istana na jago na dinggan hau ares kayu yang harum dan luar biasa yang pada saat itu mahal. HP di Batamar hiti poti perpadanan tinggal di kemah. Kok bisa saya marhusari di bagasan rohana asa las rohani di Bata di sakapibana mak neng pajongjong bagas joro na belga na indah na luar biasa. Dia menciptakan bagaimana Tuhan supaya senang terhadap sikapnya, idenya dan rencananya. Aihi tapi songoni dua teh. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku dina. Semua orang menginginkan supaya senang hati Tuhan. Bahkan segala macam cara dibain rupaning. Adong nama dokon ikon tabatikos don. Hobar tuhatan di bata ikut tabading doon. Banyak cara orang untuk menyenangkan hati Tuhan. Bahkan di hita pribadi-pribadi pi asa songona jago dipakai makalung salib rupaning.
Dungi di pakaluar mak. Ngatulu lapis baju nah di pakaluar mak salipi. Asa tadai bana Kristen. Dungi cicina pedong salib ujung na mulo makatape songono materus rupaning. Asa tadi de salib nai rupaning. Dok sibong nape. Dot akalan na asing. Bahkan di jabuna ikon sahdu molodong salib. Asa tadai bana Kristen. Dengan cara itu dia meyakini dan merasa bahwa Tuhan senang dengan tindakannya. Tapi lupa ibana. Tuhan itu bukan seperti itu. Lupa si David. Molo dibain bagas joro di sima di bata. Dang meret-meret be di bata. Dang lau be di bata. Sian jolona manang sian jonok tu ibana. Tapi dia lupa bahwa Allah itu omnipresent, di mana-mana ada. Si juguk si tata, di si iba juguk, di sido amata di bata, idokon halak batak. Di bahani hamu nama nami memang kadang rencana cara berpikir Tuhan sering kita tidak bisa selami, dan sering sekali kita tidak bisa selami. Mauldo atusan sakap nih di bata. Mauldo tapi kiri cara berpikir nih di bata. Seolah-olah kita sudah tahu tentang Tuhan. Sama seperti David di sini. Bajong-jong ma asalas rohani di bata. Asa dison di bata mian terus dang bergerak di bata. Oh salah. Tuhan itu bebas, omnipresence dan omniscience. Ternyata adong do ikon rikot ta pergumulhon sada kata manang dua kata dang idope. Kalau kita merencanakan sesuatu untuk Tuhan, mungkin ada kalimat atau kata yang belum kita sampai memikirkan dang idope. Debata madok tu sakap ni si David hupajong-jong bagas jorosian hau ares bahkan melebihi hau ares alai di bata dang idope. Mula dong pesakak mua manginang lo batuduhon naon di paso-paso di bataho dang idope. Mula dong do sakak mua manginang naing batuduhon bahwa saya adalah orang diberkati dang idope. Mari kita pikirkan, pergumulkan apa yang harus kita lakukan. Dang idope. Rohat tamadok naing songonon ale di bata madok dang idope. Memang dinguluta hira na di paluas di bata do hita patupahon songonan. Sepertinya Tuhan membiarkan kita melakukan ini itu yang kita rasakan bahwa Tuhan setuju dan Tuhan senang dengan apa tindakan kita. Alai marhiti turpuk tasadarion dipaingot hita dang idope. Dang naso setuju di bata di bajongjong si David bagas jorona. Alai didok di bata dang idope. Ikon lomo ni di bata do. Harus kehendak di bata do. Kenapa Tuhan tidak setuju? Molotajaha di sada kronika 22 mulai sain ayat 6, 7, 8, sia di makatatai ma si David do si Salomo anak nai julu neng hubajong-jong do bagas joro ale dang di luas di bata da bah na tarsong ni mapakata ni anak do orang tua buasan na gok mudar do tangakku gok dosa do tangakku ido di dok disi di baheni hamu nama nami na parjulu naneng ta tabuat sian ceritaon molo tungpe adong sesuatu rencanata jangan-jangan Tuhan mengatakan dangi dope di baheni ahado neneng di dok di bata tuhita di bagasan tikyon na perjulu marhiti hata dangi dope atu sima marsiajar mahita dia do sakap ni di bata atu sima sakap ni di bata molo tungpe adong pergumulan mua manginang dangi dope sakap ni di bata
Molotung pe di paluas debata mardameso nako dang ido pe sakap di debata. Pelajari rencana Tuhan. Unang gabe merasa hita hebat di partodion dang ido pe. Banyak yang harus kita pikirkan dalam kehidupan kita. Kita tidak bisa hanya memikirkan diri kita saja. Diduk debata dang ido pe. Dang ido pe. Banyak yang harus kita pikirkan. Marsiajar mahita, do sakapmu Tuhan. Dia do sakap di debata, naneng ta patupa di bagasan nguluta. Jangan kita merasa hebat sehingga mengatakan saya akan begini, saya akan begini. Dangi dope. Ini perlu dan kita diingatkan di Advent keempat ini. Asa tapi kiri tak pergumulkan hata dangi dope di dok debata tu hita. Napa dua hon para de dirim gabi pasu-pasu. Iborak du gabi pasu-pasu nanti. Ya. Para de dirim apalagi odolan ni Advent napa opat don peace do. Peace berdamai. Jala molotung pita ikuti mulai sian pertama ya. Pakirimon holong mulai Advent pertama pakirimon, Advent kedua hon holong, Advent patuluhon sukacita lasni roha, Advent paupaton dame itu mempersiapkan supaya kita benar-benar bernatal. Nah, nuaing di Advent paupatonon odolan ni Adveni ima dame peace. Halak naso mangulahon manang memikirkan mengarahkan hidupnya kepada pakirimon pengharapan, kepada cinta atau kasih, kepada sukacita dan kepada kedamaian, perdamaian, bisa saja dia tidak menemukan makna Natal yang sebenarnya. Karena disitulah sebenarnya Natal. Di boto de batado nariko di hoinang. Di boto di batado nariko di hita mang. Molo di boto di batado nariko di hita atong tahu jima di bagasan perdalanan yang guluta. Songon Raja Davidon. Dia memikirkan ale di bata dangi dope bahkan badan di batado di pasahat ingot asa mangulu di badak kuho. Nariko di bata mangulu di bagasan badan na ibana. Ahado padat tu di bata. Apa janji kita kepada Tuhan? Hiduplah di situ. Mangulu hita di baga-bagana, molo huruk nak kina parjolo, sakap ni di bata baga-bagana. Ahana di hari kotor di bata hita di bagasan perdalanan yang uluta. Itu yang harus kita pikirkan. Dan para di dirim gaya pasu-pasu. Unang manusai ho tu halak inang. Jangan kita membenci orang lain apalagi. Sangat banyak orang memakai kata-kata mutiara tapi akhirnya membenci orang lain. Jangan pernah belajar dan ajari dirimu untuk membenci orang lain. Jangan pernah. Dang jupang hoan non makna Natal nasasitong na. Molutung pe gudang sakapmu, sakapta. Asa sonang rohani di bata. Mungkin di bata mandok tuhita dangi dope. Oleh karena itu amanginang Advent harus membawa kita kepada hidup yang optimis dan belajar memperbaiki diri. Banyak yang perlu kita pelajari, banyak yang perlu kita perbaiki diri kita, bukan memperbaiki orang lain. Diri tadu parjulu natabadinggan keluarga tak. Dan itu mungkin tak pasingot inatani halak ate. Mulut tabereng pesong una miring sanggul ni natani halak. Inang sanggul mi miring. Jangan ngamuk itu suaminya. Ale mulu inatata. Wah bisa. WA song una miring sanggul mutu kanan notik. Padingga jo 20 derajat. Bisa. Alai mulu inatani halak jangan. Itu sebabnya diri kita dulu kita perbaiki. Baru kita perbaiki orang lain. Jangan pernah menganggap bahwa segala sesuatu kita sudah hebat. Tidak ada. Raja David dia hebat dan dia memang merasa hebat. Alai didok debata dangi dope. Atong hobar tu topik ta harajaon na hodi saliling na tapaluas ma debata mangarajai roha pikiran do muluta.
Laos di bagasan obason ma pinaborhat opat halak situata nong martaon-taon ate nakin marageda amang situa marbun dinggado nakin marageda nasida memang songoni do gaya nasida marjami'ah marageda dan apa adanya dui ay gudang do akka parageda atar songona diatur-atur anggo amang marbun daw ido nasida molotung pesala otik ima nasida rupani ale dinggado saluna adong do halak singil do suarana hei tadi hana ale tik marageda mor hitu na dipabongor-bongor siga do songoni la songoni ma inang burulaluyan dungi amang siregar dot amang siringo-ringo nasida sudah banyak melakukan di gereja terlumubi di pakubasion di ibadah selamat pensiun mahamu amang ate selamat pensiun mahamu jala patudok kamu mah bahwa sitiruot dohamu teladan ate tapi jangan merasa hebat rupanya jangan biarlah Tuhan yang hebat alai molo tungpe pensiun kamu alani aturan doi sasitong na adong na bulan obat adong na bulan pitu ala covid dang tarbaik kita gabe sonari ma dipatupai las marohamuna salam tu sehat na mahamu asa di bagasan gugu na siya di bata mahamu madala ni masa pensiunon batangnya kok kamu mahami akan namar lujungon dope ate akan namar hubas dope anggiat dinggan dilon hasadaun dot kesehatian dihami aka ate mang serigar ate tanya kok kamu mahami do inang laluyan dot amang si alu huber samu songona poso do huber kamu bah kira na sonup 5 tahun tapi ngaliwat nian atong semangat ma di pasu-pasu di batama pinopar muna sudi akan naso muli mak tahun depan ngasiap kamu tahun depan muli kaburutei ngawi aka anak manguli mak ate inang buruturus teh iya asa parpesta hita molo marpesta situana pensiun semangat do iba alana iba be makirin do saduan pensiun do disadatiki unang satu naso pensiun hita tong molo dang pensiun berarti marhuame molo so pensiun hita marhuame ba mate mak ba tu aham mate iba habis so pensiun jadi nuaing wa porotai mahamu di bagasan las niroha di batama mamasu-masu hita matanya ma hita ali Tuhan di bata mola tema di pasat rohanami nunga hutangi hok kami hatam jala nunga di batu begi hoko tuhami hatami sakami Tuhan tuhami akan apungu dison di advent na paupatonon na mangodolhon asa tubuh dihami huparhok kami hadame on nasyako ay hodo raja nabe hodo silodame jala ikodame mido Tuhan miat dihami asa sitong hadameon na adong dihami bi pargugui mahami Tuhan asa mangulu hami di bagasan lomomi jada tarulok kami mah hatam tapasu-pasu mahami jala mardame sonang mahami madalanya kapartikian las rohanami Tuhan dina menyambut Natal nana yang hubatu pahami pasu-pasu marua sinduriam namep nama gudang satu nama tua pasu-pasu mas sudi akan namar sahid nah hubigi hami adong manang napiga ruasmi na di bagasan parsahiton na opname di rumah sakit suang-songoni na menginap di wisma atlet nang aka namar sahid di bagasna ali tuah nodo pad dahoni hodo dokter digijang ni dokter jalo huboto hami tukdo huasom mangalehon hamamalum ni parsahiton tua karuas nuriam nang tua ka keluarga nami na di bagasan parsahiton ni atong saha di homa nasida pasu-pasu aka ubatna pasu-pasu tangiang namananya kon nasida alat-alat nang para dokter pe pasu-pasu manang ulau nami sadarion dina paborhaton opat halak naposom partohonan situa di tonga-tonga ni huriam amanami situa marbun inang boru laluyan amang situa siregar dot amang situa siringo-ringo toktong manasida di bagasan haipason Tuhan dina madala di masa pensiuni asa toktong manasida masihol jala menyemangati hami akan aposo laho margugu hami makubasi huriam di hagabi besitoyon atong sa di homa ulaun nami
jala jalo mata yang nami, asiru hamsi sadusa nami di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari dema hita los tapasahat ma peliata.
acara nama burhaton situa na pensiun marede mahita di tiki marede jongjong ma tujolo hamu amanginang na pensiun di pudima keluarga de marede mahita. Kurian itu hata taido donuaing jongjong dijolo nilanggatanon inata dohot aka amata situa ima situa Frida laluyan situa Barita sihar oluan Siregar situa Jabu Alman Siong Ringo dohot situa Dr. Andus Luhut Marbun nunga digo hinasida tiki pangulonna di Huriaon obartu aturan ni Huriata HKBP tahun 2002 dung amandemen patuluhon bidu 27 nomor 6.6 halaman 170 tentang situa pensiun didok pensiun dosa halak situa sian hapar haladoon molodung marumur 65 tahun uhud macohot manasida sian hapar haladoon di Huriaon tohonan hasituaon hoddo songon situa nasida alani i tamado pasahatotta hamalateo nirohata tu dibata nama dongani namar guguhon hut patauhon nasida salelengon mangulahon tohonan nasahat tu nasida akup ni i unedo pasahatotta mauliati tu nasida naung makalujahon tohonani di tonga-tonga ni Huriata pabuhatotama nasida laho pensiun atong tabigima surat haputusan pensiun nasida. Surat pensiun situa yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Sutoyo Distrik 8 DKI Jakarta Raya menerangkan bahwa 1. Nama situa Jabu Alman Siringo-Ringo umur 65 tahun tanggal lahir 15 Mei 1955 alamat Jalan Masjid Bendungan nomor 43 RT 8 RW 10 Jakarta Timur sektor UKI dihabiskan menjadi situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu 21 Mei 2000 dan pensiun dari situa HKBP Resort Sutoyo sejak Minggu Advent keempat 20 Desember 2020 sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 27 poin 6.6 halaman 170 pensiun di usia 65 tahun. Kedua, situa Frida Betty Laluyan umur 65 tahun tanggal lahir 18 Januari 1955 alamat Jalan SMA 14 Barat 2 nomor 30 Cililitan Jakarta Timur sektor SMA Esmea ditabiskan menjadi situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu 26 Desember 2006 dan pensiun dari situa HKBP Resort Sutoyo sejak Minggu Advent keempat 20 Desember 2020 sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 27.6.6 halaman 170 pensiun di usia 65 tahun.
ketiga, Situa Dr. Andus Luhut Ahmad Hussein Marbun, umur 65 tahun, tanggal lahir 15 Juli 1955, alamat Keramat Jati, RT 012 RW 002 nomor F8 Jakarta Timur, sektor Kapung Makassar. Ditabiskan menjadi Situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu 31 Mei 2009 dan pensiun dari Situa HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sejak Minggu Advent keempat 20 Desember 2020 sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 27.6.6 halaman 170 pensiun di usia 65 tahun. Keempat, Situa Barita Sihar Oloan Siregar, umur 65 tahun, tanggal lahir 22 April 1955, alamat Jalan Radar Utara RT 4 RW 9 nomor 47 Jakarta Timur, sektor Pondok Bambu Pondok Kelapa. Ditahbiskan menjadi Situa di HKBP Kertanegara Semarang pada Minggu tanggal 17 April 1995 dan pensiun dari Situa HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sejak Minggu Advent keempat tanggal 20 Desember 2020 sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 27.6.6 halaman 170 pensiun di usia 65 tahun. Jakarta 20 Desember 2020. Pendeta HKBP Resort Sutoyo, Pendeta Kris Pandoli Harahap. Terima kasih. Di hamuna manami inanami Situa naneng hupa boratami tu masa pensiun kobar tu aturan ni Huria Kristen Batak Protestan nunga digohi hamu pajun nasahat tu hamu marhubas songon Situa di HKBP Sutoyo madok mulate do huriaon di tuhatta na pataho kamu marhubas hobar tu tohonan naung sahat tu hamu nunga digohi hamu pangoloyon na pinadaton muna uju majalo tohonan di pasaut hamudo na pinangido ni hata ni dibata na madok sahat ula tohonan mi tamado hamulate honon ni huriaon pangulo muna na salelengon jala sudi ruas mangidohon anggiat di jalo tuhani aka pakabusya muna gabi pilihan na hucus jala mabuan pasu-pasu dohot patuguhon haporsiaon di aka ruas na hinobasa muna ruas. Di hamuna manami na nami Situa na opat mardongan pos niroha di dibata ama dohot anakna Jesus Kristus dohot tod di porbadia pensiun mahamu sian ulaun haparhaladoon di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo saya di pasu-pasu tuhatama aka pako basamuna na salelengon jala diramo ti mahamu di aka ari na sidalan muna ditiki nanengro amin. Martangiang mahita ali di bata nami nagok asi dohot holong ni roha mangasawan holong ni roham upasatami hamolateo ni rohanami ala pangurupiomu mapargugoy hon na posomon saleleng marhubas di huriamon nunga saha diula tohonan na pinasaha mi saibay ma marparbuy pagkubason na sida jala tupahi tau patuguhon haporsiaon do pakirimon ni ruas ni huriam di hanguluan sugot mulutung pe macoho na sida sian haparadoon say palas marohana jala pahipas
asa toktong marsitu tu mangula mabuan jol matuhaluaon tangamu nagok pasu-pasui madungu-dugu nasida asa toktong mandaili ibana tuho pasu-pasu keluargana ianakon doho pinoparna asarap mangulupon pasu-pasu na nilehomi pinuji mahu Tuhan ala sudi dengan ibasam amin. Laos di bagasan obasoma kuria marhiti parhalado pasahaton kenang-kenangan tunasida songon taddani las nirohan hurion mewakili huriata sudi ruasta sanamet nama gudang sa tu nama tua pinasaha ma tu parhalado. Sudi mahita tuson parhalado. Jadi anggoi dan urusan nami ulas dua teh pinasama tu padita sihan makatahon haton dihanguna amanami nanami naung majalo hak pensiun di bagasan sadarion marhite-hite hurian itu hatta HKBP Setoyo tentu dang persoalan manang masalah sadia liling alai sadia godang naon yung dilahon jalatan dah hamoleteon ni rohani huria di pakobasyon muna amanami nanami nagsuak songoni nang akka inang sorry pada tentu pandongan yon muna do boy marture sa luhut na ulaw ni dang jolma manuhati ulaw ni akka parhalado ni debatado na manghiday doho debatado na doktong menilai jadi tadda hamoleteong ti pasahat huria tu hamu amanami inanami ulos molo didok ba uloson dang namang ulosi todi alay mang ulosi daging giat nian tong taringot tu bagasan rohamuna pabua natok tong do dihamolatehon huria pakubasyon muna nasalilengon mulo hatani upasa halanan pala na pasahat ulos di parada tonon alay ala memang halak batak hida
tama songon simbol ni hamoleteon ni roha di pasahat uriat tama ulos tuhamu lasma rohamu nakamanami do inanami majalosa. Ya, ta salam covid mana sida. Holok kita perhalado pe salam covid teh. Salam covid. Jadi ngabe molo songoni hudul mahita, hudul manang amang betinang. Asa masuk mahita tu na pasahaton mandok hata. Mandok kata anon na mewakili ruas, mewakili perhalado laos mangapuma sahalak utusan sian situa na pensiun. Ale pangiduan nami tapar hasyang tiki gajang-gajang mah hita makatai alai dipinajepek mate. Songoni mah hata syak kami pinasakma tu sekretaris. Moliate mah dihamu amanami do inanami lamang uludiat carata madok hada nau itu do nakingan mewakili ruas ni Huria. Gino matujulon amata Albert Sitanggang. Lama do hata daulina dingkan tujulu mah mamang isu menganamuna. Salum Horts madihita saluna amang inang dot sudi na adong nabungudi kerijon khususna dihamu amang do inang situa naupat naung pensiun sian kerijon dihamu amang inang situa BSO Siregar situa FB Laluyan situa J Siringoringo dot situa dot Randus L Marbun Hamis yang ruas HKBP Sutio Stoyo mendok mauliate Sutoyo mendok mauliate tuhamu disiala dilihat kamu roha do pikiramuna salilingon mendongani amang padita badalaton aka sude ulaun di garejon hamis yang ruas Sutoyo madok say gudang man say tuhatama mangalion paso-paso di hamu say sude aka ulaun muna di siaon say dinggam sude. Jadi songonima hata siya kami moriatema. Moliate mai pasahat rohanami tu amang Albert Sitanggang mewakili ruas ni Huriat saunari hajur kami mah mewakili berhalado amata situa Sigalingging. Dulu mama. Poros Madita Salukna Tapuji Matuhata di Persaurata di Bagasan Arianon doi merdalam kebaktian na di pedomu sekaligus lau pamur haton ala nunga purna tugas dengan nami perhalado jadi kami jongjong di son mewakili perhalado songon naung di do amang padita nakin Suryaon pasahaton amalao teo tuhamu batu amata di bata ala diulah kamu ulaun muna songon naung di utapon di iki pentabisan sahat ula tokonami nunga sahat tutu di lauk damang dainang dongaku perhalado ulaun masituau di HKB Sutoyo alai marpos niro ado kami molope tungpurna tugas hamu tong dope gelar situe melekat di hamu alani tong mata tiup gelar inon diaka parnilawota jala makin nunga di doa padita di pasu-pasu tuhatama keluarga jala
mauliati ma diamata na mewakili perheladu saunari sahak mereka tu nama ngapu alani tuhamu amanami inanami tu ngapu perheladu no pisiun apu hamu hata na ulinadingkan rumah hamu na obat tujulu alai sahal ma hamu mewakili durhaku ala amat tamarbu ma turut tujulu mauliati ma dulu ma Jadi oras na kita saluhut na ruas ni HKBP Sutoyon mauliate dohonon jala puji-pujian tugor ni debata ama perdengan basai ala ni kolong ni rohana mangiring-iring daging doho todita saluhut na boy hita rak marpungu di bagas joron itu hatta di bagasan sadarion di minggu Advent na paopatonon jala di bagasan obason sadariot tutu di patupa huria perpisahan atau pensiun tuhami opat talak situa ibama mewakili si anak kadongan situa na pensiun dison kami opat talak jadi sebetulnya lah ni kondisi COVID-19 berbeda-beda do anggo bulan na adong na Januari, adong na April, adong na Mei, Juli di pasada huria mai sadarion kami pensiun di bagasat tikyon itu tutu dihamu amanginang sangat tertarik do nakin di hatani amang pendeta tiahan dan alani liling na alai alani bohado pakobasyon pangulona di huriai do didok ala kebetulan peiba tahun 15 ngani jalo hasil tuaunon satu sonari molo ngetong 25 tahun ula-ula nama tolpang dohami di bagas joron itu hatai dang boy godang na hulahok kami amanginang tu di huriat tahun hidupe na boy na tarulahok kami selama mengulah kami di bagas joron itu hatta dang boy sikop songon na ni harapon ni ruas dang boy sikop songon na taharapon alai mana boy terbaik kami jadi gabe goar itu hatta ma na terpuji di tonga-tonga ni kita saluhut na katanya kok kamu mahami akana pensiunon alana biasana mulu pensiun iktor murah-murah do marsahid jadi unang maitor marsahid tanya satu tong boy rap kita marsaur di bagas joron itu hatta di ton jadi songoni mahamu amang nakin nung adong di pasat tamu hatta nauli itu hani sian mewakili sian ruas ni huria donon nami ma di bagas tikyon songon hatta nina tua-tua ba dinua matabu-tabu ay marjulak-julak julak-julak nai binai me tu tabu-tabu akka hatta nauli nadengkan nakin na pinasahak muna mewakili sian ruas ni huriata doho sian huriata naposon itu hatta puapuhame mai martongani jabu jadi songonima lanakin ngadipasingot bah sahalak mah alai bah gajang-gajang main na bah kebalikan na doi maksudna oleh ate mah Udul mahmu Mare de mahita laos jongjong ma ditiki manged dihoni. Aku
nakon mapiliata martang yang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut sileon-leon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masya na nilehon mituhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na hustus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni sileon-lehon mituhami, asalam girgir hay mandok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang, sa pinurbadia maguarmo, sayro maharajonmu, sa isaut malo maniroham di Banua tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siya pari. Si sa madusa nami, songon panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Hamuna manami na nami atas nama Parhalado upasatay matuhita saluna. Selamat hari Minggu madihita, Tuhan memberkati. Horas.